Felly, rydych chi'n ystyried bod yn llywodraethwr ysgol. Yn y gyfres fideo hon, fe rown ni drosolwg sylfaenol i'r rôl, y cyfrifoldebau craidd, y manteision a pha gymorth y gallwch chi ei ddisgwyl gan y Brifysgol. Hefyd, cewch glywed syniadau a phrofiadau staff Brifysgol yn y rôl a'r penaethiaid maen nhw'n gweithio gyda nhw i'ch helpu i benderfynu a yw dod yn llywodraethwr ysgol yn iawn i chi. Yn gyntaf, beth yw pwrpas llywodraethwr ysgol? Mae gan bob ysgol a gynhelir yng Nghymru gorff llywodraethu sy'n cynnwys llywodraethwyr ysgol sy'n gorchwylio'r ysgol. Mae maint a chyfansoddiad y byrddau hyn yn dibynnu ar yr ysgol, ond mae gan bob un yr un 3 chyfrifoldeb allweddol. Y cyntaf yw rhoi arweiniad strategol i'r ysgol mwyn helpu i bennu ei chyfrifoldeb cyffredinol, ei nodau, ei pholisïau a'i blaenoriaethau. Mae llywodraethwyr yn gyfrifol am fonitro perfformiad addysgol yr ysgol ac am ddal y pennaeth a'r staff i gyfrif am hyn. Hefyd, maen nhw'n goruchwylio perfformiad ariannol yr ysgol gan wneud yn siŵr bod ei harian yn cael ei wario bydd y disgyblion. Mae'r term ffrind berniadol yn anodd i'w diffinio. Mae'n bersbectif allanol gwybodus. Maen nhw'n rhoi cydbwysedd effeithiol a her i yweinwyr. Yn ymarferol, dylai llywodraethwyr ysgol hyrwyddo safonau uchel o ran gyrhaeddiad addysgol gan gynnwys presenoldeb ac ymddygiad. Hyrwyddo lles a diogelwch plant. Sicrhau bod gan bob dysgwr fynediad at gwricwlwm eang a chytbwys. Reoli cyllidebau a phenderfynu sut caiff arian ei wario. A chymryd rhan mewn prosesau staffio fel penestrwythyr staffio'r ysgol, adolygu cyflogau, reoli perfformiad, materion disgyblu ac uwchbenodiadau sy'n cynnwys y pennaeth. Efallai fod hynny'n swno fel tipyn o gyfrifioldeb, ond peidiwch â phoeni. Mae llywodraethwyr ysgol yn gweithio fel tîm i wneud benderfyniadau pwysig, gyda phob aelod yn dod â gwybodaeth ac arbenigedd o'i brofiadau ei hun. Dyna pam mae cyrff llywodraethu'n cynnwys pobl o bob maes sy'n dod ag amrywiaeth o wybodaeth a safbwyntiau proffesiynol gyda nhw. Fi'n credu mae'r prif reswm dros ddod yn llywodraethwr yw diddordeb cyffredinol yn ysgol y plant. Mae'r 2 fab gyda fi'n mynd i ysgol y Wern yng Nghaerdydd a o diddordeb gyda fi mewn bod yn rhan o ddiwylliant yr ysgol. Deithim yn llywodraethwr yn gyntaf oherwydd roedd angen ar y bwrdd llywodraethwyr i rhywun sydd gyda sgiliau cysylltiadau a cysylltiadau digidol ac gyda fy sgiliau o fy ngwaith fi roedd just cyfle da i cyfrannu i'r bwrdd llywodraethwr. Mae gen i ddiddordeb mewn addysg yn gyffredinol o ran yng ngwaith i yn Ysgol Gymraeg yn Brifysgol Caerdydd. Ond o'n i eisiau teimlo'n rhan o fywyd y plant wrth iddyn nhw fynd i'r ysgol o ddydd i ddydd a dyna oedd y rheswm cyntaf dwi'n credu. Dwi'n credu bod fi wedi gallu cyfrannu at drafodaethau yn ymwneud a'r cwricwlwm yn yr ysgol, cyfrannu at weithgarwch yn ymwneud â siarter iaith yn yr ysgol. Des i i'r bwrdd y llywodraethwyr gyda fy sgiliau o fy ngyrfa fel rhywun sydd wedi gweithio yn y cyfryngau ers 10 mlynedd. Ar y pryd, roedd angen i rhywun ar y bwrdd llywodraethwyr sydd gyda sgiliau cyfryngau cysylltu a llenwais y bwlch yma ar y pryd. Mae byrddau'n cynnwys mathau gwahanol o lywodraethwyr ysgol sydd naill llai wedi eu hethol neu wedi eu penodi. Rhiant lywodraethwyr sy'n rhieni plant sy'n mynychu'r ysgol. Mae athro lywodraethwyr yn aelodau o'r staff addysgu ac mae staff lywodraethwyr yn rhan o'r staff cefnogi'r ysgol neu'n gynghorydd wedi ei ethol. Mae llywodraethwyr awdurdod lleol yn cael ei benodi gan yr awdurdod lleol, ond oes dim angen iddynt weithio yno. Mae llywodraethwyr cymunedol yn egolion sydd fel arfer yn byw neu'n gweithio yn y gymuned a mae'r ysgol yn ei gwasanaethu ac sydd â sgiliau a phrofiad y mae'r bwrdd llywodraethu ei hangen. Ac mewn ysgolion ffydd, mae llywodraethwyr sylfaen yn cael ei gymeradwyo gan yr ysgobaeth i gadw a datblygu natur gyrfyddol yr ysgol. Bydd y prosesau ymgeisio amrywio yn dibynnu ar y math o lywodraethwr ysgol rydych chi eisiau bod ac ar yr ysgol rydych chi eisiau gwirfoddoli ynddi. Mae rhagor o wybodaeth ar fewnrwyd y staff ac mae cymorth ar gael gan tîm cenhadaeth ddinesig neu gyrff allanol fel Llywodraethwyr Cymru a Chawdurdod Lleol. Yn y fideo nesaf, byddwn ni'n esbonio rhagor am eich ymrwymiad i'r rôl ac am rai materion ymarferol bod yn llywodraethwr ysgol. Hefyd, cewch rhagor o wybodaeth ar dudalennau llywodraethwr ysgol mewnrwyd y staff.